Welcome. Zanzibar show. Hey, Rabeshu, that's the title of the Sunday. Jadi bago Sunday mulai go to change of radio. Kiari tabaca go to change radio di shaka mo Zanzi. Angero ko di tabaca ta Sunday yang mulai mo jadi la talao. Kanta ka mo go arfahul. Hey. Re tshollela ho bona jale tshwantse ba bona ka o feta hore na ba tswa jwang ka lona bona ba di bolella mookamedi a ke tsebe jwang ka thapelo kapa jwang dem nako o ipolelang ho bona e kare monga kereke o utlwa sello sa hao ho tshware ke puo e tlwaelehileng ha se ntho ya mohlolo ba tseba hore ke language ya ka kereke ke language ya ka kereke ba tshore hore bona ke ditoti box tsa leganyana jale ha o imetse wa ya o bona la o na le mathata mosebetsing ya o bona ha o ibuile ntho o lebelletse go dintho di tlaloka ntate mkoto jale he e be le hore he e dutse e le jwalo mara ke mo bona le yana lihlo la hae mane ne jwalo wa utlwa ntate mkoto le ena o ke o rate nako le nako mohatsa o ntsa emele baruti nako le nako mohatsa o ntsa emele baruti o fihlella jwala a qetella sa khotsofale ke manene mo ile re ka letsatsi le leng ha fihla ha ya mpolella re ya ebile o tla fumana o ntse o emele baruti manene kapa ise le banna ba hao ya ba wa qalella ntate mkoto o nka thipa ya sakga bona ya di sakga ya borotho ke a bona a nhlaba ka yona he jwale ha o hlaba ka thipa bana ba kae ntate mkoto ba emisitse mona bona bana ba hae ba bashimane Lasbono ona ana le 4 years ona ona na le 7 to 8 and then wa o qetela wa ngwanana o lana just wa shonana le 10 o ba emisitse mona o kentse le yena enwa wa hao wa ngwanana o ba emisitse mona ntate mkoto ba shebelletse ba o shebelle house laga jalo bana ba ha ba re nix balla o ntsa o hlaba ka thipa ntsa nhlaba ka thipa mohlabo jwa yo ntate mkoto ke hlabue ka makgetlo a mabedi di event se sa tshwaneng kgetlo la pele o nhlabile 6 times ne kgetlo la bobedi ha tlo nhlaba ha kopana kaofela e ne le maqeba 16 go re ntate mkoto melona wa ka ona a thipa mmelo wa ka o ha ona mo snang maqeba thipa wa bona ntate mkoto ha ona mo kore matsoho mmele molala wa thiba jwalo ke a thiba jwalo wa tsama ka ha kgathetse o nka le planka lena le bendring la ceiling a ba wotla ka lona a o ka sheba ditlhafu tsa ka ha di lekane a ba wotla ka le planka la bendring mona ditlhafu mona bana ba ka ba eme ba shebile utla wena monna ka makgetlo a mabedi ya ntate mkoto mona mo ke resta na hlajuteng le nna ke na le leqeba le wena o tswile metsi le nna ke tswile metsi jwalo ka Kristen ntate mkoto wa tlamela go go bulwe mona go phehlollwe ba khone go roka ka mona e le thipa and hantsa etsa jwalo a ba re ke batla ho senya ke batla ho bona gore na ke monna o fengata o bona o na tsho jwala re ke batla ho senya le lenkile na mona ntate mkoto wa lebo ke a bona a re ke batla ho senya jalo na ra o etse Paula hore bana ba nahanang hore matha le bona ba tsebo ho baleya ya ntate mkoto anna we hey moi disisimusa mele taba tsena tse tjena ha ke le tsebe leqeba la thipa hore na pain ya lona e jwang ke hotse ke moka ha ke so hlajwe ka thipa ke le monna ke ditje ke tshaba thipa kana wena o so fitile 16 holes ka puo ya teng ya ntate mkoto kgetlo lena la boraro o la tshaba ho nhlaba la o qetela la nene la tloa mosebetsing hatho o santshitse di batla tsa festere aba kwala festere a iphunya hanyane mane pla batla so nana go ke tlo kwala di gareteng ha ke shebe ke re fela ke a utlwa go festere e kwetswe ke a kwala ya ba wa tla o fihla a kena ka ntlong e ka morao a sia ba isekele mo
tsatsing leo ha a tsamaya ka transport ke go tsamaya le moruti ho ya mosebetsing ba tsamaya le moruti ko rona le ntho ena ya nka batho mosebetsi ke staff tsatsi leo ha a tsamaya ka transport ya moruti o tsamaile ka bicycle a ba sia bicycle ka manene a kena a fitlang ang gaya ka digifi tsa isko go a roba le tsoleng ha qeta a tswa ka festere a tsamaya a nsia ke tšapaletse mo o na ro shwele nako ke hweletsang mogadi wa ka bana ba kae ka nako ba gobetse he ka nako eno ne etsaetse ga bosiwa gobetse jale o a o nyonyobela ka mohopolo wa hore ino ba o kwalletse kapa morero ne le kompola gobane le mosebetsing o dotšhitse kwana ba tseba tikete ntse tsamaya hard clock a theoetse hard clock ba tsebantse a theoetse ha qeta o etsa ntho a sa tsamaile nako ele moya o gutlang ke hoeletsa mogadi wa ka tsoa a ba fihla a nthusa o phama a mpe a betheng and then o senga ankisa Johan Haynes doctor a etsa ile ngwana jwala buang doctor a etsa lengolo ka fela ha qeta ha o tswa mo o ya police station o fumane JAT mo ke bua ka ngwana na le tennis ha fitla go maponesa ke kopa le kwalle papa heba ba rona ba re mme galo bula di case o di qhala this time ena ha o tlo iqhala ke ha ba tswa he ba lo mo batla ka loriane kgolo yane ne tsa male ma CID ka gomba ba mthola le siko ntate Mokoto ba ya ka ho auswa hae ba mthola a le siko ya ba metsetsa protection order ya hore a tloe plaka he ho tloa mo bana ba mo batla ba mthola le siko wa batlala ntena a manga maponesa Shaville ba kenele yena sekolo ba mo tseba e be le gore ba ya habo ba gona ho kopana le yena habo ke Shaville ka vuka ke ngwana Shaville mona le wena o le tswalla la Shaville ntate Mokoto nna ke le tswalla la Stensres fela o holetse Shaville mo o tlile ka lenyalo tje rona re tlile le travelanche le bugulena lo thwe ke tabala ntate o na sebetsa ho travelanche wa dilori ntate Mokoto nako ha o tshepiso o hla matlo a tshepiso be le hore wa re lata o re ntate a late family ya hae a itlise mona alright nna ke fitlile ka nakwane ya bo scooter wa ba le pela le sponsor la no la bo scooter mara ka bana ne ke le ngwana sokodisang be le hore ke dula ha ngwana travelanche ka mona ka plus Snowflake company ne ke tshaba ntho tse tsa mainkata alright ke le ngwana a sokodisang ntate Mokoto jwale he ka mora mono he ntate Mokoto ya ba ngwana kena a reng o kopa maponesa a tshwara ntate bebe ba mo tshwara ba be ba nkuka ke le mona hona Vanderbilt ba ntsamaisa ka di roomong ka mona ke di social worker ba nkisa le ho magistrata ba re bona ntho tse banna ba di etsang be magistrata ba re batle le yena o kentse betjhe ntate Mokoto ba mo fumana ba mo fumana ba mo tshwara ba mo etsetsa bail oko chief maiko hanyanyana ke batla ho shaka pa o re hanyane fe ke go bona hantle ntate Mokoto tshiretse bebe ba mo fa bail ntate Mokoto hathe ba sentse ka mo fa bail magistrata ke hopola mhlangana moshebile a go yena o kentse betjhe a re lona batho ba di kentseng di betjhe ntho tse le di etsang a re this is not the first case e ke tshwaranya motho a betjhe a hlekefeditse motho a mosadi a go yena ga mamela le qeba le leng le mmeleng wa mosadi o ke selemo kana go a 16 magistrata yo ke lekgowa ke mosadi wa lekgowa le khotho kae khotho Vanderbilt a mo bolella re le qeba le leng le mmeleng wa mosadi o e tlo ba selemo ya ba mo fa bail ha the o sentse nako re tlamele re khutlele la bobedi a ke go sa dule hae ko tsamaya a khutlela hae a thotse trata ena wa bona ntate Mokoto trata e tshwereng dipalo tsa washing e tshwereng dipalo tse kgolo tse tsa mabone tsa motlakase yes a ke tsebe o e khathile kae a fitla kena ka tlung a fitla a itlama kana a ikhanka ka yona ka kamoreng
nna ke khoto o tlo bonwa ke bana ba fihla ba tswa sekolong le mo emetse khoto ke me emetse khoto hatle a di wa ihenga ka wa ihenga ka mona bana ba tswa sekolong ba mothola ihangile bana ba hoeletsa batho batla ba fihla ba bitsa maponesa atla ka nete maponesa am protector family sentse e tsamaya ka dikoloi ya hodimo le tlase family ya manya hae ya hae koloi tsa hae a batla ka dikoloi tsa bona ke re go ba entse moferefere wo wa go ngwana bo bona o hlokahetse ipolaile ka baka la hao ya ntate Mokoto ke moloile o ipolaile jwale ntate Mokoto he e dula ile jwalo ha ne ke dutse matraseng ne ke dutse ke le mong le bana baka ho no sina ngwaneso ho no sina batho ba bohadi ho no sina mang kapa mang a batang ho kopana ne ke dula fela ke ntse ke checkwa ke maponesa ntse batla ba tlo nhlola bosiu re ke bana beno ba sa tlo tsheetsa bona ba re mathata bona ke ntate Mokoto ntse ke sa tsebe le ka kapa ne ba tshaba ntlo yo ba re e tla poka o bana motho ipolaetse ka ra yona ke bona jwalo bana ba itshaba ntlo eo fela ba sa tsho ho wena ha ona ngwana eso ala tla tlo dula le nna ska ne ke dutse matraseng ne fela ba tla lefung ho tlo mo boloka ba tlile ka bolabohlano ba tlo mo boloka jwale nako ntse ke matha ke sebetsa ditaba tsa lefu la monaka ne ke matha le bona baruti bana ba hanneng ho fana ka tee ya thaba bana ba hanneng ho fana ka tee ya thaba ke re jwale ba thabile ntate Mokoto jwale se le bona ba nkukang ka koloi tsa bona ba nkisa moshareng wane wa Everton butlepe ha baruti ka kerekeng ba utlwa pi ntate Mokoto ba